Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Blegok Semok. Oke, di video kali ini saya mau makan dengan tempe dan tahu penyet. Jos sambalnya merah merona, lomboknya baru metik dari pohon, sama lalap terong kecil hijau manis. Jos ini pokoknya. Oke, langsung aja sebelum dimulai berdoa dulu. Oke, langsung aja. Mari makan enak jos gandos kotos. Bismillah. Terongnya manis jos. Tempe dan tahu penyet. Sambalnya pedas. Asli pedasnya asli, nggak bohong. Sambalnya nendang banget, pedasnya parah.
Parah, pedesnya parah, Bang. Mudah-mudahan tidak sakit perut. Seperti biasa ada kenikmatan di bagian akhir. Kali ini terkena di tahu penyet. Oke, langsung aja kita sikat. Bismillahirrahmanirrahim. Asli enak, mantap. Sambalnya betul-betul nendang. Terus alhamdulillah habis. Oke, cukup sekian dulu video kali ini. Jika ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Jika tidak berkenan mohon dimaafkan. Dan jika tidak keberatan silahkan dibantu di share, di like, di komen, dan di subscribe. Oke, terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.